Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Puɔ̱ny in go̱o̱rä bä bä ruac thi̱n. Yɛn Nuäärä diaal in jɔc ji̱ kua Nuäärä kua kä betrays. A lar yɛ duɔɔn i̱ ciaŋ. Riɛm Nuäärä nɔmɔ ciɛ mi duŋ ti̱i̱t. Mi ca riɛt dee tëkdu gɔaa kä dee ria̱ŋdu mal jäk. Kɛ ɣöö ci Nuäärä jakä li̱w kɛ ci riɛmdiɛn lo̱ny. Di̱t kɛ jäk ya kɛn te go̱o̱r tɔ̱ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci Nuäärä ja li̱w kɛ. Duŋ a short period of time ci gɔɔydiɛn dee jäk. Mi ci Nuäärä jakä li̱w kɛ di̱t kɛ jäk kɛn te go̱o̱r tɔ̱ di̱t jäk. At the time in ci Nuäärä ja cakɛ näk. But short period of time. Ci dee last long alɔŋ kɛ kɛ. Riɛm Nuäärä nɛmɛ ciɛ mi duŋ ti̱i̱t. Riɛm Nuääri ŋun ɛ Kuoth. Riet in go̱o̱rä bä lar kɔn, kɔn cap ti la cap Nuäärä. Thilɛ ram mi dee ji̱ juɔc dɔɔr. Kä dee ji̱ luny ni kä ŋä bɛ ruacnɛ. Kä jɛn ɛmɛ juɔc ji̱ nɔbä. Nhial ba tua̱ŋ ci ben nɔ kä bi rɔ biey ba bi ruac kɛ cam ni kɛ ɣöö cakɛ kuany la commissioner ni ti thilɛ ni ri bi kɛn kɛ ruac. Mëë juɔc kɛ na dɔɔr tekɛ thi̱n. Ri nhial a jiɛn kudiɛn bi na bi bök bi na bi näk tekɛ thi̱n. Ɛŋu kɛn kɛ ri nhial lueek ɔ cu cam ni bök. Today mi ca raan kuany la commissioner bɛ ben buri tɔn cien bi nyuur wi̱c mi thil cap. Di kulɛ kɛn ji̱ nyuur wi̱c mi thil cap ri kɛn cap dee ca juɔc dɔɔr kɛ strategy ni ku. Ti lɛt ji̱n ɣöö ba cap ni ba kɛ juɔc dɔɔr. Cap tëë ba bi juɔc dɔɔr ji̱n kɛ cap ti kiɛn. Kä ɣä, ani thilɛ kɔn dol kɛ gatdi. Mi dol kɔn ɛ kɛ kui̱ mal, thilɛ kɔn mal kɛ gatdi. Kɔ even today also, ni ŋot ɛ ka bok kɛ Pangak ni, Pangak kɛ Nuääri ti ciɛ kɔn. How banɛ mal bä lat kɛ ka wa mi nak kɛ ciɛ mandan kɛn. Kä mal diɛn dee kɔn loc tetdɛ diɛn kɛ jɛ mɔ, how many people ti ci kɛn kɛ näk kɛ kɔn? Kɛ ni da̱ŋ ti ca näk kɛn tɛ. Ti ci ni nhial kɛ näk. Ti ci kɛn kɛ näk kɛ ni di. Loc kɔn mal kɛ for how? Thilɛ duɔ̱ɔ̱m mi guɛcɛ dee kɔn loc mal kɛ jɛ. Ci ji̱n gat ba tɔ̱ŋ ni nhial. Mi ci message dinɛ mɛ jek. Ŋän guɛcɛ jɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱m mi dee ni loc mal kɛ yɛ kɛ jɛ. I̱ bɛ naw mɛn ku män kɔ kɛn gaat kɔ kɛ man kɔ kɛ gua̱n kɔ kɔ suffer kɛ jɛ. Te yɛn kɛ tet thi̱n kiɛ lät yɛn. Then i̱ mal kul bä lat kɛ yɛ di kä man kɔ cucä kɛn gaat kɔ kɛ män kɔ kɛ gua̱n kɔ ka cucä ka nyuur thar jiɛn. A mal in diɛn then i̱ lat kɛ yɛ. Next cia cieŋ kɔ diaal yak cuath, dhor kɔ diaal yak cuath. Mi cia dhor kɔ diaal yak cuath kuɛ la dhor, dhor kɛ loc ni thi̱n. Banɛ mal kul jek kɛ duɔ̱p diɛn. Bi kɔn kul a ji̱ mal kɛ ŋu. Yɛn cuarɛ guic ni tin näk yɛn kɛ ni di thil ŋiɛth. Mi ŋiɛth gɔ̱rä, ci ni diaal gɔ̱a̱r nyieeni ni ti ci gɔ̱a̱r gua̱n ni kiɛn diaal. Lɛn da guic ni yɛ bo̱ ciek kɛn yɛn gɔ̱a̱r ko̱ti lät yɛn kɛ cik di dee lat ni ti ci gɔ̱a̱r. Ko̱ ram mi ci gɔ̱a̱r ram mi la go̱o̱r ɔ bi na tik ca go̱o̱r nɔ bi na näk. Te lɛ diɛn kɛ tɔ cakɛ dee lat ni ti ci gɔ̱a̱r. Ci ni kɛ dee lat bɔ lɔŋ. Wee yɛ mi lar yɛn ɛ ci ji̱n nhial mi bi kɛ bur bi bä ruac kɛ cap, thilɛ cap di bi ruac kɛ. Bi ruac nyin kɛ cap wut ti kui̱ yer kɛ kɛɛl. Ciɛ ni dee bi jiök luɔ̱ny jɔk. Ciɛ mi la raan jiök yɔt. La jiök cɔl bi jom duɔ̱ɔ̱r kä bi nyɔk mi yɔt yɛ. Ruac mi ni go̱r. Kä kɔn tin kɔn ŋuɛni, tin la ŋuɛni Nuɔrä. Tin dɔŋ la rɔ lɔcdɛ a Nuɔr. Kä ca raan ɛ cien dhɔ Nuɔr nɔm cien dee kɔk kɛ mi bä cam. Ɛ kä te ku yiër gat di guɔm. Kä te ku yiër kɛn gat di guɔm ɔnɔ. Lim ni kɛn thi̱n. Lim ni kɛn thi̱n kɛn gat ni. Ci ɣöö bɛ la permanent kɛ kɛ. Ci ɣöö bɛ la permanent kɛ kɛ. Lim ni kɛn. A kɛ te thi̱n. Mi bɛ jɔɔc i̱ bi kɛn ruac jɛ wi̱ny mi thɛ na kɛn gat ya nuŋ la commissioner ni tɔ. Kɛɛl kɛ governor diɛn mi ba wec mi thil na ruac kɛn, kɛn ruac. Mi bikɛ jɛn ruac kɛn kɛ ruac. Kɛ ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn go̱l mi dee kɛn la̱t. Ɛ ɣöö bikɛ jɛn ruac jɛn ɛ lät kɛnɛ. Ɛ ɣöö bikɛ jɛn ruac jɛn ɛ lät kɛnɛ kɛ ɣöö wec mi a ji̱ kɛ juɔc dɔɔr. Ni yɛn gui̱ny mi wä yɛn ben thi̱n la kua̱r kɛ bi yɛn kua̱r ŋuni jɛn ɣöö bi yɛn kua̱r jiɛn. Kɛ ɣöö wec a waŋ, tic kɛ diaal a waŋ, mun ya yar, mun ya lɛl di. Then a min ta̱a̱ mal walɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn. Duɔ̱ɔ̱p mɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱rɛ di lat.